Ошо һорауга яуапты кардәштәр ян-якка ебәрһәгез бик яхшы булыр ине. Сөнки был һорауды бик еш бирәләр. Мин үҙем 30-дан артык тапкыр ишеткәнемдер ул. Һорау шундый: корбан итенең һөяктәрен һындырырга яраймы? Шулай ук уны эткә бирергә яраймы, ташларгамы, күмергәме дип һорайҙар. Беренсенән, кардәштәр, корбан итенең һөяктәре булһынмы, акыйка итенең һөяктәреме, был ябай һөяктәр. Әгәр эткә бирһәгез, эт тотаһығыҙ икән, эткә бирһәгез, бында бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс, бер ниндәй ҙә гонаһ юҡ. Әгәр ташлауҙан башҡа сара ҡалмай икән, мәҫәлән, һеҙ ҡалала йәшәйһегеҙ, ташлаһағыҙ ҙа була. Был һөяк инде, ябай һөяктәр. Икенсенән, ҡорбан йә аҡиҡа итенең һөйәген һындырмау тураһында ысынлап та халыҡ араһында шундай уй йөрөй. Һындырмағыҙ дип. Ләкин ниндәй фәтүәгә таяна икән, ниндәй ғалимдар былай дип әйткән, билдәле түгел. Хатта беҙҙең замандағы ҙур ғалимдарҙың береһе Әз-Зухайли үҙенең китабында Әл-фиҡху аләл мәҙәһибил арбаа, 4 мәҙһәптәрҙең фиҡһы тигән китабында ул ысынлап та яҙған ул. Аҡиҡа итенең һөйәктәрен һындырмағыҙ дип. Ләкин ана шул фәтүә барыбер ниндәйҙер көслө хәдистәргә таянмай, белеп ҡуйығыҙ. Һындырһағыҙ, ниндәйҙер гонаһ юҡ. Шул, ҡәрҙәштәр, әйткәндәй, бында эт тураһында әйттек бит. Ниндәй эттәрҙе тоторға ярай тигән һорауға беҙ айырым мөхаҙара яҙҙырғайныҡ, бында иншалла һалырҙар. Мана был яуапты киңерәк таратһағыҙ, бик яҡшы булыр. Ҡайһы ваҡыт халыҡта шундай сәйер уйҙар, сәйер фәтүәләр йөрөй ул. Уларҙың сығыштары билдәле түгел.